есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Саб Ҷыҷыкәа Нестор-иԥа Лагәуа занааҭла дырҵаҩын. Аибашьра ианалагоз аҽны аизарахь иԥхьан, Очамчыра дыҟан. Убра дшыҟаз, аибашьра иалагеит ҳәа алаҳәара ҟарҵеит. Иара убра аизараҿ данаадәылҵ, дышиашаз авоенкомат ҳәа изышьҭоу аҿар иахьаарыԥхьо, убра днеины иҽҭеиҩит аибашьра ацара азыҳәан, хатәгәаԥхарала. Иаб иаҳәшьа убра дынхон, Очамчыра ақалақь аҿы, уи лҿы днеины, акрыфаны, акрыжәны, дызланеиз иҽыхәа уа иааныжьны, адырҩаҽны аибашьрахь ицоз ргәыԥ аԥхьа иаарыԥхьаз зегьы дрылан дцоит. Нас оборона Кавказа ҳәа иҟаз ахьы, Кавказ ахьчарахьы убрахь идәықәырҵон. Зегь раԥхьаӡа иеибашьратә биографиа анысымҩа ахыкуеит Тәуаԥси ақалақь аҟны. Абри даара усҟан ижәдыруеит, Едельвейс ҳәа иҟаз агәыԥ Кавказ ашьхақәа ргара азыҳәан амшын аԥшаҳәахь илбаара акәын. Кавказ аԥсуаа ҳашьхақәа, ҳкаҵәарақәа Клыхәра, Наҳар реиԥш иҟақәаз рҿы ихалан итәахьан. Аха аԥсуаа аибашьцәагьы убра иналаҵаны Кавказ ахьчаҩцәа даара афырхаҵара ду аадырԥшуеит. Ажәакала, абри Кавказ ахьчарала далагоит иеибашьратә мҩа. Анаҩсан Хадыженск ҳәа иҟоуп, уа Маикоп азааигәара, уахь инаскьеит, уантәи Маикоп ахақәиҭтәра, уантәи Краснодар ақалақь ахақәиҭтәра. Уи нахыс абри МВД, СССР МВД ҳәа иҟаз архәҭақәа ркомандаҿоуп дахьыҟало 11-тәи адивизиа аҟны. Еиҳаракы рнап ианыз убысҟаны ашәарҭадара, ахылаԥшра, закәанла рышьақәыргылара, рҭыԥ ақәҵара даладырхәуеит иара абри аусӡбара, усҟан иҟан, убри аусӡбара, аус ахьырӡбоз атрибунал, асовет далан иара. Ишнеиуаз абри дара рырхәҭа Украина, актәи Украинатәи аибашьра ду ахьы, убрахь ииасуеит рырхәҭа. Убра Украина даара зегь раҳа ицәгьаз периодны дахәаԥшуан иара, ус иагьыҟан. Усҟантәи аамҭа азыҳәан Украинская повстанческая армиа ҳәа изышьҭаз УПА ҳәа, убырҭ адивизиақәа рыман. СС адивизиа рыцырхырааны аибашьра иалагаанӡа еиҿыркаахьан. Нас иара Бендера, абарҭ ргәыԥқәа даара иӷәӷәан. Уажәшьҭа ари Харьков инаркны наҟ инаскьо ианалага Киев нахыс, уа иаҳагьы ицәгьахеит. Арҭ рырхәҭа убыс иҟан, иара ԥшыхәратә гәыԥ далан абри МВД внутренних войск ҳәа изышьҭаз азыҳәан, операциақәа иҟарҵоз зегь маӡан. Убри аҟынтәи иара имҩаԥыргоз ахҭысқәаҵәҟьагьы иара иаартны иҳәаӡомызт акагьы иԥсы ҭанаҵы. Ус хыхь-хыхьла ажәабжьқәа ҳаиҳәа. Амала абри Ватутин даныршьуаз аепизод, убри иара убри сзеиҭеиҳәахьан, издыруан, ашкол санҭаз инаркны. Ну, Ватутин архәҭа агәаҭара азыҳәан ахылаԥшцәа ицны 30-ҩык рҟынӡа дышнеиуаз амҩа изыркуеит абарҭ Бендера ирхәҭақәа. Убра аиҿахысра ӷәӷәа ҟалоит, егьырҭ 300-ҩык рҟынӡа аҟан азасадаҿ итәаз, убра ӷәӷәала дырхуеит, хара имгакәа иԥсҭазаарагь далҵуеит. Уи даара иҭоурых дуун, ихҭыс дуун иаанхо. Уи иара ихы далацәажәаӡомызт ахаангьы, аха знык ииҳәан исаҳаз убри иоуп, убри иҳәеит, излеиҳәозгьы сыздырам. Аха абри аԥшыхәра, даԥшыхәҩын иара, автоматчик, разведчик ҳәа дыҟам абраҟа. Агәыԥ иҭан, адҵа иҭан дрышьҭуеит, дыԥшаатәын абз ҳәа ижәы, надо было достать язык ҳәа, архәҭа аҟны ус иҟоуп, абз аагатәуп ҳәа. Значит, акрыздыруа аштаб усуҩ дааугар акәын. Абри бжьаха-бжьымшы ҳаҿын, иҳәеит, аус адулара. Дааҳгеит, иҳәеит, аштаб усуҩы дҳәынҷаны, иқьаадқәагьы наидкыланы, Аха ҳа ҳанааи, ҳа ҳархәҭа дислокациа, передислокациа иақәшәахьан, иҳәеит. Ҩыџьаны ҳара ҳаанхеит, егьырҭ ҳцәыршьит, иҳәеит амҩан. Быжьымшы абри аоперациа иаҿын маӡала. Аха нас иара зегь акоуп, архәҭа ахьцаз апередислокациа ԥшааны ирыхьӡаны еиҭа убра, еиҭа иацырҵоит, абри рырхәҭа аҟны иҟарҵаз акомандир ианиба, анаградахьы их представили, нас ашәҟәқәа аларҵеит. Аха ус еиԥш, иҳәеит, акырынтә ашәҟәқәа аларҵахьан, аха, иҳәеит, ҳара ҳархәҭа ус иҟан, иҳәеит, ус ари егьырҭ еибашьуаз реиԥш иаразнак ус анаграда аӡәгьы ирҭаӡомызт. Уи акыр иҭырҵаар акәын, зегь хәыц-хәыцла, убри аҟынтәи анаграда ус анагӡара амоукәа инхаз акырынтә иҟоуп, иҳәеит, убарҭ рҩызцәа. Польшоуп иара аибашьра аиааира дахьаԥыло. Ақалақьқәа амраҭашәаратәи Украина, абри ишысҳәаз еиԥш, ихыркәшаны аоперациақәа зегьы, ақалақь Цуман, иахьагьы уа проблемақәа ыҟоуп. Деражни, Луцк, Волын, аӡиас Буга ҳәа иҟоу аҟынӡа. Абри аибашьра ду аиааира даԥылоит Польша аҳәааи Украина аҳәааи рыбжьара убра ишыҟаз. Уи ашьҭахь 257-тәи стрелковый полк ҳәа изышьҭаз Қәҭешьҟа ииаргоит, 46 шықәса рзыҳәан Қәҭешь даҽа шықәсык убра аштаб усуҩыс убра даанкылан, ажәакала, 41 инаркны 46 шықәса нҵәаанӡа абри аибашьрахь дыҟан ҳәа уҳәар ауеит. Арҵаҩрахьы агьежьра акәын игәы иҭаз, аха усҟантәи анапхгара даарԥхьан, акооперативтә хәаахәҭырҭа иатәыз аилазаара Сельпо ҳәа иашьҭан. Уи аусҳәарҭа Мықә акәын иахьыҟаз. Убри напхгаҩыс дҟарҵоит, ну, ахантәаҩыс. Нас дхынҳәуеит зегь акоуп арҵаҩрахьы. Иара арҵаҩра аԥсабарала убри бзиа ибон. Шәазхәыц, аибашьра ашьҭахь дааны, хазы дцаны дынхоит, дҭаацәарахоит, дырҵаҩуп. Абра ифотографиа шәахәаԥшыр, абра илакҭа ишәанаҳәоит ирацәаны, ус ами? Иара ҟазшьала динтеллигентын, убыс уҳәар ауазар. Ихымҩаԥгашьа зегьы, уи сара, уи иҟынӡа аӡәгьы ҳаҟаӡам, ҳара хәҩык, фҩык ахшара иҟоу. Избанзар, уи ихымҩаԥгашьа даҽакын зынӡак. Дахьтәоз, дахьгылоз, ицәажәашьа, итәашьа, аҭаацәара аҟны ихымҩаԥгашьа, ахаан абриаҟара фҩык ахшара ҳаҟан ҳара, абри ила ҳанҭаԥшлак иаҳдыруан ииҭахыз. Ҳнаскьаны ашьшьыҳәа ҳҭыԥ ҳдыруан зегьы, акы еилагар ҟалозма, абыбыц иқәшәар ҟалозма. Аха ус аҽынкылара иман иара. Ну, сани иареи анеицәажәоз, нас санду, аҳаҭыр еиқәҵара ду рыман, абарҭ рыбжьы ҭыганы, акы еибырҳәо ахаан иубараны уҟаӡамызт, апроблемақәа шааҟаз шәазхәыц, ахәыҷқәа, жәларык ҳахьыҟаз, иара дырҵаҩын, уаха шаанӡа дтәаны атетрадқәа ириашар акәын. Саныхәыҷыз уиаҟара бзиа избаӡомызт сара урҭ ақәыӷәӷәарақәагьы, абри лакҭала, егьи, нас адисциплина сыртәаны, аҩрақәа, аурок уаха иҟаҳамҵар, ҳазегь ҳаиргылон ҳашьҭалахьазаргьы. Ҳаиргылан, ҳадҵақәа ҳазҵаауан. Уара удҵа ҟаумҵаӡеит, уара удҵа уԥсышьа иҳәон. Ҳаиргылон, нас иара аҩны дыҟамкәа џьа дыҟан дымааиуази? Ҳаиргылан дҳазҵаауан. Ақыҭа аҟны аибашьра ашьҭахь иара абарҭ аибашьцәа, аветеранцәа рацәаҩын ҳара ҳқыҭа аҟны, даара ҳаҭыр зқәыз ауаа ыҟан. Напхгаҩыс дрыман, ну, председатель ҳәа, да, хантәаҩыс. Этнографический хор Шьардаамҭа ҳәа ыҟан. Давид Ҵәыџь ҳәа дыҟан, напхгара иҭон. Абарҭ абыргцәа еибашьуаз аветеранцәа зегьы, иара иҩызцәа зегьы, ахаан ашәаҳәарахь имнеицызгьы, иара еидкылан иааганы абра ахор ду ҟарҵеит. Маи 10 ныҳәа дуӡӡан. Аџьажәлар ҳәа изышьҭаз зегь алахәны, абас иҳаракны ақыҭаҿы имҩаԥаҳгон ҳара Ҷлоугьы. Убра нас абарҭ зегьы рҳамҭақәа, реибашьратә ҳамҭақәа зегьы раԥхьа иаҭаны абас ианцәырҵлак, даара, аиаша уасҳәап, ахәыҷы аҿар изызҳауа рзыҳәан иааӡага дуун. Иара аидеологиа иҟаз, убри дадгылаҩын иара. Ну, уажәы сара, иареи сареи еимаҳклоз хәыҷык саныҩеидас, Сталин ипроблема акәын. 37-тәи ашықәсқәа убри даара иаргьы хьаас иман, ҳәарас иаҭахузеи, аха зегь акоуп, иаҳаҭыр дуны ибон иара усҟан, избанзар иара Сталин иами аибашьра зыхьӡ адҳәалаз, напхгаҩыс ирымаз, аха арахь уахәаԥшыр, 37 рзыҳәан иара иабгьы дыӡуеит. Иара абри рҵаҩра даналагоз ашықәсан. Уи аҵыхәтәантәи адырра ахьынтәааз Казахстаноуп. Уи нахыс ибаҩ ахьыҟаз аӡәгьы ҳаздырӡом. Асабду иашьа Антон ҳәа иҟаз, уи дырҵаҩ дуун. Уи народный учитель ҳәа ахьӡ ирҭахьан. Уи иара Аԥсны аус иуан, Нестор Лакоби иара иҩызцәа. Убри дахырҟьаны дыршьуеит иара. Абырҭқәа ирхырҟьаны иаргьы дмырӡыр амуа иҟалеит аригьы. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.